Atuala ilalo. Hallelujah. Suelo tuspaia ile perifao na tatia ile na. Mapelo yatul tato fale le nei taiao. Levele au match tuol tato fale se yo tato fanau. Pelo yatul tino keriso. Ole ainga ole atua o tau fili tato te folau fatasi le nei au nanga. Ya tiu tau le ufai ngā luenga le atua, ma lole ngā lulue, ma lole fola. Alo fatu tatu wainga, Australia, ma New Zealand. Ya. O tau foi na malanga atu. Ya. A whilo iatu. Ya. Te uli tina le whalema le whanau. Praise the Lord. Ja, we wil je vol moeilijk niet jou. Ja, van veel jatoele. Zo voor je zo. Voor je leest de matanai lo o tafa. Sekia o etoya ole fayanga mai lotu le bele fa le kom. Ja, alo tato yai pe tato savali fa au. Na fu mai ono le mata upu le lo fatuno mo le tula fono. Ja, ma tato wanga I mai yai le tala le tusi le au e pelu. Ile sili o Yesu. Ja, ai ole afuanga mai nga ole fe au fa ma losi le tusi le au e pelu. Ono keusiano iuteia ua fisoa ina le ulanga masawa ina, lui tawina, luluina. Ja, ua falava mai ai se manatu e silia, toe foi le lotu iuteia ma le tulafono a mose saunga le mu. No teimi ia o lo talia I le puleanga fa amalo Roma, lotu iuteia, e le italia ina le lotu keusiano. Wainga wao lea. Ai le tusi au e peru matato wa ai. Ya tusai male mata opule na o le sili o Yesu, sili o le lo fatono. Foi ele li mo I tato. Au o le antoanga na o le tusi au e peru fetalai mai le li a te tato yaso ngatai ela ilalo. O Yesu le falinga muli o le atua e tusa ma le tala whaasolpito o le tongiola o lona malo. Jesus is the last revelation. O le whataunu unga leo perfetanga ma le porokalame o le tala whaasolpito o le atua o le tongiola o lona malo. Tusa I maso muli e ngatai. Ia po aso e ngatai. E ona ta oa. Oa. O tatou fale o fa moe malama le tatou le melea o ta ua fafia. O aso e ngatai ele na ona fa tau se toi fio mai o Yesu. O aso e ngatai po aso muli o le piriota atoe a mata mai le fio mai o Yesu. Fai le faolotanga a fio ai le langi toi a fio mai taiao le piriota atoe lea o aso muli. Aso e ngatai. Lea la tau tinonga le tusera ua e pelu. Teimi o le maa ai a Yesu. Le atoanga lea, taunu unga lea, o mea uma, I aso muli. O aso e ngata. Ai. Aleluia. Se si fa punga o le piliota ato lea, o le piliota o le whawahina o le malo lea tua le saua Yesu. Piliota o le whawawina o le malo lea tua le nganga po ia ma le kalesia.
Piliota le toi fa ato toino le malo pe a fio mai Yesu no mai le mele tas. Piliota lo faulaina. Piliota lo wola ai I lo tofi le li. Au fia mal piliota le. Manuia le atali. Piliota wa e faulaina o lo e faulaina o le a e faulaina. Piliota le taua mi o toluina, fa pa iaina, fa mamaluina, fa upunga uma ia tala noa, ile piliota atolea, aso mulmuli, lela na nai fa mai el tala al tus pa ia, siri Yesu, tala lea al tus la weperu, siri Yesu, mea umalava, Yesu, Aleluia, na tau tala fa sino mai le ferenga tuai, ia Yesu, tau tala fa sino le ferenga fau, ile sawa Yesu, ma le toi sauta o Yesu. Na tau tala mai mafeta lai mai lea tua, e ala mai profeta, na aua wai mai whainga ese, a o aso e muli, Yesu, le fetalenga. Yesu, le upu. Aleluia. Mai leo Yesu, o te le isau e whalea o ngā ina tu la whono ma leo profeta. Na usau e whakaumu. Na usau e whataunu, tala umaia. Aleluia. Whainga ese, la mea ai mal tu la whono, fa mal tala al tusio karatia, o le tai tama lea. I le taimi, o mase. O le whengainga ma Abrahamo. O mai a tātou le whengainga nana. Manuia, le laulanga iu mai so whanau a Abrahamo. O ai whatau ia Yesu. O le whaulwhulanga mare a fwoim. Ma le whengainga, vai mai whatua tua. O e umau whatua tua, o atali o Abrahamo, i le whatua tua. Ai whalava mai I tonu le whengainga ma Mose. Au mai I le tula whono, le isui ai le whengainga ma Abrahamo. Ai whapipi mai I se ia, sau le tama, whasino tama I ai le tula whono. Mai leo kalatia, wa fio mai le tama, na whasino tama I ai le tula whono. Le melea, o le tama tau te whaalongo I ai, o le tama tau te ola ai, o le tama tau te auauna I ai. Ai leo le whasino ala, ai leo le tai tama. Aleluia. O mea e tā ua I o tātou I loa, ia e loa ai le mātalasi, ma le mātangofie, ma le siri ese, o le lofa tu noa o le li, na wha malolo mai, ona oe, le tangata, ang sala. So le lao tātou tala noa ai atonu tau te le kawa ato o le tusi o le au e peru, ia, ai wha ulanga lawa taita inga le nganga po ia, ma le fisoso ne mai, ia I tātou, vai anga lua lea, o le malolonga na tātou tala noa, ia I le vai aso le tenei. Sili o Yesu, sili o Yesu ia Mose, sili lon tangata, sili ofisa, sili matanga luenga, sili I le malolonga. Wa au mai le se malolonga I lalo tula fono, au wai whapolonga I le tula fono, whasala I tula fono, tangata umai soi fua I lalo tula fono, wai le aise se whai one tau sil tula fono. Au Yesu wana I au mai le malolonga ia I tātou. Hallelujah. Praise the Lord. Lela, sa tatala noa ia I le vai aso lente nei le malolonga lea. Ona matele hele tātou tala noa, ona na langona staita inga mai le nganga pa ia tua imbo o mia tatu fale toi falongo le mele ma tanto lui tawina ai tanto ma fa malo si ai tanto le vainga a toalea mai le mata o poi fitu o ia meno le mata o poi tolu fa o poi fitu e tau le mata o poi fa fai upo sumal tolu le tala noanga a toalea le malo longa na au mai le li. Praise the Lord. Ia malona tala talanga ia fa pena fa malo si ai tato. Wale mea sa lui tawina ai tātou. O tātou malolo mai leanga sala. Aleluia tawina o tātou wola I le manui o le malolonga o le tātou wola ngā wai I le li. Tātou wola, tātou tofi mai le tua. Sa o fola atu ai le o le vaenga a toa le tolu. E tolu apo inga lai ai. Ia le tolu lale na, la fai matai ala. Tau toe tala ai vaenga I e toe o le mata upu. I le malolonga
O le taiala mua po le po inga mua sa tatala no i le aso le tenei whalonga mga wai. I le whetalai mai o le atua i le upo le malolonga. O te talatalawi le ili lea. Whalongo mga wai. I le whetalai mai o le atua i le upo le malolonga. O le aso nei a whai tau te whalonga i lona si upofonga. Aua. Aua tau te whamaa i o tau loto. Whalonga mga wai. Nei o tātou whaia le whina o wale ma le wha ono tangata le tuanai. Nei whai ma tātou le loto le anga ole le wha tua. Ma tātou o ese ai mai le whina ngalo o le tua. Sa wha ma whaina i le whai ungo le tātou sa vali le maso te nei le tāua o le tātou poto whatasi. O le tāua o le tātou ma futa whatasi ina ia whai le whaiva o le wha ma Fana hae. Malu ita wina ita tau e le aise tangata e maa lo pe lungo le ala e alu na oia. Le aise me tau o se kerisiano e ola manu maa lo i le alu na oia. Fai mai le tala le tusela ue pelu o le tele o tangata e whaola ina e o kai kokasi e wha se ina i le pepelo le angasala. They will be deceived by the lies of sin if you go by yourself. Why? It was never meant ele I whaia ola ina oe le li e ke ola ngā oe. A whai tau tono le tusela ue pelu o tasi leo meo le wali ali tonu na e fua le tala le atustala awane I lafo I alo tau maa futa whatasi. Aisea, langa o mea tutupu e whai ngofia ai ona ta ape ngaka. Whai ngofia ai ona ngofo ko kasi le tangata. Le lala pita ingane na. Tatu talo noa ile le taua. Pea o le mesa mo moli e traea. Aue ke alu ngā oe peise I ele iso wa inga. O lai elu ka maa, elu ki ngā, elu uso, elu tua ngane, elu maile, elu pusi. Hallelujah. Oi nai mo mai ele wha maa whananga oe. O lai elu wa inga I lea tua. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah. Tai au nei, leo le a tātou, pa ai e ia popo inga e lua, o lo ta oto I te tonu o le mata upu e wha. E la tātou le whaita wina anto o mua, la kako whaika winga mwha solo, tala ai le mea. O le ngana e whaika tāna mana mai le whaingo wha upunga nei te tonu. So tātou te whaita wina, ia ma tātou whanga solo ai. Ala whale tātou te talo, lo manto o tua, whai mai ai e su o ana mamoe e whalongo I la tau I lona leo. O mātou I lo le leo ma le si whafonga I e su o fionga pa ia I o mātou teim. O mātou te talo tu ai le lia te oi le mea lofa maala malama o le anganga ma le maa whau whamaruia mai oe. Le li au mai le mawhai mātou te whalongo ai ma mātou langona lo si whafonga. Ela ia o fionga. Ma le tala I lo mātou malolonga ina ia mātou manuia ai. Talo mo le tino keriso le li o e o whalongolongo mai ina ia manuia loto le whalongo. O leo langa whesoa ina o tangata. O lo whatupu ai le atu atu wale ma le popole. Ma le whetoso ina. Ma le file mu. Ta talo le li ia te oe nga lua mai o lo wanganga. Ia manuia le whalongo o tangata le nei tai au. O maila ta mai oe le valea. O le mea whainga ruenga. Molo vi inga le nei tai au le suafo Yesu. Amen. Tusi lalo lea po inga lo na lua lea. Ia tātou mātatao e awaina I le whātua tua le whetalai mai o le atua I le aso nei I le upo le malolonga. Ia tātou mātatao e awaina I le whātua tua le whetalai mai o le atua I le aso nei I le upo o le malolonga. O tau o lo tusi mea le lako e luak. O tau e le eini mea o tusi nofo file mu ma whalongo. Awa e fia moe au e kanguru. Praise the Lord. Ia tātou mātatau e awaina I le whātua tua
le fetalai mai o le atua i le aso nei, i le upu o le malolonga. O le foi upu e valu o lo tala ai le apopo inga le na. Ia, mai a mene pe o oman tusi e o lo tusi lalo. Right, ka ko ai le foi upu mo. Ai lo tusi pa ia. Tato wo fatasi. Ole nei, ia tato fefefe, ina uia tuina mai pea o le upu, wa fola mai, ia sao atuai i lona malolonga, ne iai so o tou e faale o atu iai. Au. Tolu mea nai tala noa mai iai, le foi upu na fefe. Le upu o le malolonga tuina mai. Nei le o i le malolonga. Au. La tatou pakara i titia i whalongo le rei. O le whaopunga male manuina e ngana ale tustala o le nei. O le nei. O keusiana i uteia na fola ina mai ai le upu le malolonga i lo lato waso nei. O au ngā tūpulanga ua mawai i lo lato waso nei. Na fola i ai le upu o le malolonga. Ai le yo iai. O le nei o le mea lea. O no le au vaenga le na. O no le mele na. O no le yo o le vaenga le na. I le malolonga. Fai maila i o le tala. Le mele ia au tau fefe. Ke usiano i uteia. Le teimi le na. E tau mai e le whaupunga le ane tu ai ngā sio mianga. O lae, ola ai. Ma soifu ai o tato usoia. Le teimi lea. O le ale soifuanga. Wa wha ma tau mai mea o tutupu. Ua wha malu mai tinga. Ua le whai ngofie. Whai mai le tustala ke usiano i uteia. Ia autou fefefe mai autou manta tau. I le upu o lo tuina mai ia te autou i loutou waso nei. Nei autou le o i le malolo. Fa peo leo vaenga le leo ngā tupulanga umamai. Aleluia. Now, i o tatou waso nei. Tatou leo fatua o le kalesia. Malo tatou whalongo i le fetalai mai o le atua i le upo le malolonga. I lu tatou waso nei. Fai mai le nganga pa ia tatou matatau. Ia tatou fefefe. Ia tatou whaauta i le fetalai mai o le atua. Ia tatou le whatalale. Ia tatou le manatu mama. I le fetalai mai o le. Wai. Langa tau te whaola ina ia tau te leo le manui o le malolonga. Au. Ina ia. Whanofo le lei lau loto i lau whalongo mai. Ma e alu ma oe le whale le asolo nei le winga lo loto. O le fefe. Ma le tala ia e matau. Ia e fefe. Ia e whalongo. O le atua ua tautala mai. Aleluia. Sua tatu spa ia nasi tatu wa aya sina wa inga. Mai le tua na ile. E momoli ia ile mele ilo loto. E soto sul marfitu sua e uma tu spa ia soto sul fitu. Tasi
I le whai upo e ono. Te mala tātou te asie mawai ai. Sue uma tuspaia tangata o lei tuspaia. O totonga le teimi lea ua uma na whasalo toina mai le nuu. Lau tatam te tanlo tuanai. Ua uma na whasalo toina mai le nuu e kupito. Ua maea le vai luaina o le sami ula ula. E ona malanga mai ai lea tau nuu i le vao sura. Mai le vao sura i mara. Mai mara i le vao sina. Mai le vao mai mara i a ailima. Mai a ailima i le vao sina. Mai a sina i refiti. Lela tatu wheroa i amale nuu i refiti. I le soto sifuru marifitu. Wamai a mene pia ua iai. Ona olea. Wa ai lele iai. Wa ai o toi tu spaia. Wa ai le tu spaia. A o whaitau atua. Ona olea. O le whapot potonga. Uma lava o le whanaunga Israelu. Na i le vao sina. Ua sa vavali i la tōu e tusa ma le awhionga a le li. Ua la tōu tōla wapi i re fiti ai le aise vai e inu wai le nu. Ia. O le ale mele whailo mai i le whaiupun. O le ale manatu le whailo mai. O lea, whalongo. Ua tai mai e le atua le nuu i le nofoanga e le aise vai. Fai mai le fai upu. Sa vavali mai i la tōu e tusa ma le fionga a le li. O lona winga. O vaenga uma o le savalinga, mai le sami ula i le vao sura, mai le vao sura i mara, mai mara i lima, mai ai lima i le vao sina, mai le vao sina i re fiti, sa vavali mai i la tōu e tusa ma le fionga a le li. O lona winga o vaenga uma, o le fionga o le upu folaina o le malolonga. O le taitainga. Ia o i refiti. E le kamilo i kafakafa o refiti. E le pasilo o refiti. Refiti. A ele aise vai refiti. Praise the Lord. Ele o mose ona le taitainga. Ele o mose ona le fionga. Ele o mose ona le folanga. Ma le ala i le malolonga. O le atua o Jehova o au. Le atua o Israelu. E ona le fionga. E ona le taitainga. Refiti. Ai lei se vai. Praise the Lord. O le ala i le malolong. E tola wapi refiti. Ai lei se vai. Ua whaolaina i sangata i uteia le teimi o e peru. O sawaina. O le fe awal tu stara e pelu. Awa tau te fefe. Awa tau te mata tau le upu. Wa fetarai mai o le malalonga e muli e awa. A fai o tatou umai tu tonu o le falane o tatou tangata whaolaina monia i le whakukua. Am fai o tātou uma le luakua i ka milo i ma le vaenga lai le o mai o tātou uma o tangata whaaraina i le whatuatua. O le ata lea, o le savalinga tātou, o le malolong.
Haleluia. Tino kariso. Am whai o oe o le tangata o whaalaina. O le taitainga le mai o le malolonga, taitainga mai re fiti e le eise vai. O le atalea. O le ala. E tu uina mai ei le upu o le whalafolanga o le malolo. Tau te le mawhaina tātou wō i le manui o le malolo. E au noa ma le tātou wō mai i refiti. Awis popo mo Yesu. A whalongo le mai whalo le atua tino ke riso whalongo le mai. Ia uma e le launga le nei o le taula inga mai e mai kou le launga le nei. Ia uma e wa e ola. Fide bu. Ia uma e wa e sauloto mai le stress. Ia uma e wa e sauloto mai le atua tuwale ma le fetosoa ina. Ia uma e ai wa le toi whawhewhina mea uma e tasi lau wa ai. O lau whalongo i le whetala i mai o lau watu. E wheso mua whai pusfutasi e ngalue ina e le atua mea uma lava e tuse ma le pule a lona fina ngalo. O le upu le a le atua e whatatau le tangata fauna wala awina e le whirifilia e le whawaina langi. Wala na porkalame o le au mai o te mea uma lava. Ma whalelei mea uma lava i a te ia. Ma tangata uma e awhia ai e ngalue ina e le atua mea uma lava. Tusa ma le pule a lona fina ngalo. Ngalue ina e le atua le sami ula ula e tatala. Ngalue ina e le atua re fiti e reisa vai. O Yesu. Ia kopo e whawhau po suma le lima. A fina ngalo ai le atua. Tātou te ola. Ma tātou whaia lea mea, ma lea mea. Praise the Lord. I opu mua whai upu e lua sfurtasi. O le tala i opu na whaina mai e leli. Ave se ina whai e leli. Ia wha manuina le suafa. Leli. Salamo se lau sulu lima whai upu e tolu. A alo tātou ua tua o i le langi lava ia. Ua whaia e ia o mea ua ia. Fina ngalo iai. Te popo te le mole atua. Popo te le ua. O le apo inga mua whalongo. Whalongo. Iau tau whewhewe whalongo. Longo. Yeah. Along my tattoo fali. I love you. O nisi o tangata whaolaina. I o lato wasone. Refiti. Ola i refiti. Ola i le soifuanga. Ua le o mawhaina maua mea le mana oi. Sa whalongolongo i le launga alfafine o Elisabeta Eliota. Fafine na misionare malon Toelupe intia, fasioti au intia, yalon Toelupe. Toi salvo fine toi pulale si mea fa mai le tua ko e alu ia o le vainga fasiotia lo Toelupe toi alu alvo fine le toi alu ia I no fanga I tangata fasiotia lo Toelupe tau fala longo le na launga fa mai le matua lo na launga suffering is not for nothing. Tino keriso o touchina faulaina I recommend le launga alvo fine le listen to her. Palongo ye mole for fine. Ami watua.
Malama le lei I le taʻitaʻiga le atua o le malologa. Ai whamai leo le whauingana e Eliota. Suffering, whaimai Eliota, is not having what you want. Pauanga whauingana I whawhingi. Suffering is not having what you want. Wina wae manao I le whiremu, e le si whiremu e mai. Ina wai manao le whamalolonga lo mai, e le si whamalolonga au mai. Ina wai manao e tamanuia, e whaui o il tofa. Ina wai manao e talimai le atua, e le yes, e talimai le atua, e le no. Le winga la tala, suffering is not having what you want. So nisi lau tātou, lau whalai nao lau tātou iai, yaso nei, I le tō lau apinga I le whiti, e leo, tino mai, le mea, te mana oai, whia inu, le savai. Wau tō lea la vāna matima. Leo tali mele mnonga. Wa toafa le si o mianga o lo wasone. Wa ufitia le va ai o le famo moe. Fa longa mai tatu fa le tino ke riso o tau lo fa longa mai. Bless your soul, bless your heart. Fai mai le fionga le atua ai lei o fua Israelu I refiti. O le atua. Fata oto e lua sulfa, upe lua sulfa, mai le ali le ala e ui ai lana tangata. O le vai inga mua lea. Keu siano iu te ia outou matatau, ia outou fefefe. I loutou waso nei refiti, I outou matatau mawhai, I le fetala I mai o le atua, I le upo le malolonga, nei! Vai gana lua, fai upo lua. Va ai lau tu spaia. Fai upo lua le tolu. Ona finau mai lea o le nuu I amose. Walato fai mai ia te ia, au mai ia se vai ia te matou te inuai. O na tali atu lea o mose ia te ilatou, se a ea le mea, tau te fina umai ia te a. Se a foi le mea, tau te tofo ai I leli. Na fia inu lea o le nuu I le mea. Ua latou mui fo I amase. Ua fai mai. Se ale mea. Na e avaea I mātou nei ai kupito. E fasioti ai ia te mātou. Ma mātou whanau. A toa mātou manu I le fiei. Ai ele, la sango na lua leo le, whainga le tala. Lale me le whai loa mai le whainga lea. Le whetalainga o le malolo. Le re whiti o le malolo. Aua le whatua tua le nu, e le lei le provitenia le atua. They did not trust the goodness of the providence of God. Walato leo fisiringia, leo maingo ilato. E leo lato fisiringia, le taitainga le tuo. Ai o
e fōlinga mai wa fasiringi ai mapotata lele yo le atua. They are now questioning the goodness of God. Lele yo le atua. Fatoa uma tulava na vai mata le sami na vai roina. Fatoa uma melava. Fatoa uma ele ya to se masina. Ma ko ngofo lia ma fo kala ku sape umar ka kola unga gi ngaka fa yo mua ka po fa se ale me o to fi na u mai ai ya tau mosele isi va upunga o le o fai mai mose kwai balea ke le au mea kwai balea ngai kai inga le mose o le tai na mai ele atua o le wha manuianga i ta ngata o le malolonga. Ai ua le maua le mea manao ai. Lea ua whātū leu i le mea lofa le atua mo le samaringa i le malolonga. Praise the Lord. Wai matatu fale. Fa peia o e isi taimi. Ele maualoa le me te manao ai. Na ngalo le ia te oe o le mea lofa le atua le savalinga o le malonga e louka maa fai fe au. And then you shoot the arrow. Whapea o tau tamaiti. O mātua whaleang, o mātua whaolaina, o le mea lofa le atua mo oe. Oe, ua whai mamatua ia te oe, e nofo ai e sui o lato o langa, o le whamanuianga le atua mo oe. Ai a oi na le maua le mele ke ngangau iai. Ona e fina u vale lea i le mea lofa le atua mo oe malo ola. Sale me o tau fina u mai e ia te au. Ele sau tai inga lea. Ele so uloto lea. Ele so ta fina ngalo lea. O lea tua. Se ale mea ua tau tofo ai i le li. Falongo le tala fai upo e tolu. Ngai au mai o le ama tau mai ai kupita mai e fasioki. Le tioa Paulo le tusi e 𝚗𝗚𝚙𝚢𝚑 e koronito. Mai na tusia me ia. Mo tātou lau whaolaina ina ia awani o tātou pau. Awani o tātou whaia mena la tau whaia. O le whina o vale ma le mui ma le whai tio. Praise the Lord. Popolo whatawhata mai whai le ngaka pa ia. Wa tūt mo ia le uilo ta whatu ngaka pa ia whawhekai. Le la puta inga le ta oto i tonu ir foi upulea.
Why are you testing God? There's a warning lies in there. Lana me utofu ele ono sai ole atua. E tau te lei loa e ele teimea umai le ono sai ole atua. The patience of God will run out. So why are you testing the patience of God? Lana me utofu lui e mon. Tino keriso? Tatou fale fai kau kuspaia. Ai falo ole lei o kou ele fai kau kuspaia. O tatou ilo le lei un story malanga le. Ele io le si vaenga. Ai sea. Wa uma le o sai. Ele mavaele alo fa muchi vale, a wa uma le o sai. Falogo, kusi lalo. Umera sfulfafa o pelo suma la lua. Umera sfulfafa o pelo sulua. Fa mai amene pa o yai su e tustu mai o temna e vai yai. Umera sfulfafa o pelo suma lua. Praise the Lord. Vai po mo tangata reu taftafa ku yelo kusmaya kamo sur ka kusmaya kerai. Praise the Lord. Fai mai amene pa o yai. Awa o na tangata uma o e nei loa lo uma malu ma o fai longa na o fai ai kupito malevao. Ma ua tofo fa se fulu lava ia tiao ma lato le fa longo I lo leo lato te le I loa lava le nu na o tauto ai I o lato tama e le ai lava so lato e ino mai ia tiao e ai. You got that? Wa umara o sai Maltala le tua, oi la tua e la tofo mai fa fia. Tinga na fa ia tu fa ia, ai tofo mai lava. Ale, maua me mana na oi, they kept testing me. So le tala le tua, none of them. Ele ai sesio la tovia. Ia o to fe. Auto mata tau I le feta lai mai o le atua I le upu o le malo longa. Praise the Lord. So far le tala fo ilea e soto tala mose le le fe au le moli mai. Le wingo le tala ke usiano yuteia. Keusiano tato wasonei. Don't test the patience of God. It will run out. Aya. Trust God, ilo refiki. Trust God in your referendum. Trust. Falong o mga wai. Stay. Trust God. Trust Him. Olo au mai ile nga pa ia. Pese iolo. Pese iolo ngana mai le tua Israelu. Trust me. Praise the Lord. Ua fina o vale. Ua mui. Ua tofo.
Ai na va ai le matau ti o le atuana nafi. Whanau, whalongo ma le loto mawalalo. I want you to listen with humility because we are no different from them. We still have the sinful nature. And many times we crumble, complain, and murmur when God leads us to our own referendum. Let's look at verse 4. Fai mai amene ona langa le mo se le li o fa pe atu se ase me o te fai le nu e toi na la to fetongi mai ate au I ma oi ka fefe put tu o vai se vai o mo se le tua falongo se ase me o te fai. What shall I do, God? Ile ma no le dei di koi ki a fe ko o vai a kwai le si koi ngo ka mo le ala. Ai ngo vai a kwa mo falo a kui si kenga mai si lo ma ku nga fa mai nga kawai. So lala ka me fai le tua, lala u me le a fai. What can I do? Toi a fai aku mo se le kua mele ngo le fia sawai. Koi a fai aku le kua ya mo se le kua me ngo le fia sawai le ngule. Talo fai che si u so fai fiau. Toi la ma fai toi mo se. Ele mele ngo le fia lu la lo kula fa mai au kian. What do you want me to do? What can I do in this situation, God? And then God respond. Puilimba. Na fetala I mai leo leli ya Mose. Ia e aluatu I luma o le nu. Ia e aluatu I luma le nu tau te o manisi to ina o Israelu. Ia e ave fo I lo lima lo to o. Ma e teia I le vai tafe mai alu. Fauta o te tua I lunga o le papa I horepa. E te teia le papa. O na puna mai ai lea o le vai. E feinu wai le nuu. O na whapea lea o na whaia Mose. I luma o to I ina o Israelu. Praise the Lord. La l'Italia le tua, Mose. O le mele e te le faia, o le mele ta te faia. This is what we are going to do. You're not going to do it alone, Moses. We are going to do it this together. Praise the Lord. Fai mai leo Mose. Ia fai ai luma. O le au finga o vale le mele. Te winga ngal fa punga. Ia e aluatu ai luma le nu. Ia fai luma le nu le mele. Ia e au mai mani toi ina e moli mau le mele la fai. O le mele la fai. O le a o tui lunga o le papa. O le au tui o luma I lunga o le papa ai kango o e tā le papa. Praise the Lord. Si fa palasi lo lima ka kayo ka fa.
Whaali whakoko mo se e kanga. Whapalasi kele. Whapalasi kele. Vai po moe ai mo kua whapalasi helo re koko. Praise the Lord. Amai lo to ra kai ai vai kafe ai ku piko mariu koko. Amai ko la manga kai ai vai kafe o. Sau mar koko nga ka hai pa kai lu ma ko inga ia. O te tūla i lunga le papa, ai kai o le papa. Ona, tafe mai leo le vai. Fe inu ai lato. Fe whawhetai e lei, umara o sai o lea tua i le maenga lea. I le story lea. Lea le fe au leo mori mau, whalonga mai. E peise I o lo whai atu lea kuai koi inga I e oi whailu. E lea o le vai kou te mo mia I refiti, wau kou te mo mia. It is not, water is not your real need here in Rephidim. It is my presence that you need. It's me that you need, not water. Lo waso nei I refiti. Lo waso nei refiti wa e popole ai ma e stress ai ma e atu vale ai ma lo waso nei refiti o ke mai king o mai mele ke mga ai ele ole vai te mo mia you need the presence of God and He is right there. Mo mia lo tatou tari tumal fatua tua God is there. Lo iai le tua mai. Lo iai le tua I lo fafo. Lo iai le tua I lo fale. Lo iai le tua I lo taoto. Lo iai le tua I lo mai. Lo iai le tua I lo fia inu. Lo iai le tua I o tinga. Lo iai le tua I o toftofonga. Fai mai le tala Yesu. O te le tu ua. O to I will never leave and forsake you. O tō mātatau, te whewhe, whetale mai o le tua. And then verse 7. Ua, ia whae ngoa whoi le mea, o mase, ma meripa, ono le whinau o le whanaunga Israelu malu atu tofo I le ri, o lo whapene, waia I tātou ea le li I pere ai. Amazing. Whamanatu e mose. La mena le whai ngoa aile. Ole no fuanga na puna mai aile vai le papa. That's a good way of remembering. Why did He name it a place where the water came out of the rock? No, He didn't. Ai whai ngoa le nofang. E whamanatu ai lea. Le komumu. In other words, Moses now memorialized the failure of the people. And then Hebrew author says, Olo to wasone. Au to falong ai fetalai mai. Aua, ngai fama au to lo to fa peonga la ko fia. Remember, manatua mase mameripa, manatua mase mameripa, manatua lo la to fina wana nafi. Inaya, so that you don't do it.
Hallelujah. Te mana e te tala lau loto i le mele tupula i le mele umaloka ko se ele i. Oh, sorry. E fape fea ele atua. Fape fea ele atua i lona pa ia. Malana mi o tonu. Ona fainu le au fōwale. How could a holy God, righteous, provide water for the rebellious people? How can we add that up? If I pay fair on the fact that we the media, it's a tawile to on the far people not me. Mose, what come on, what tough to for my wagana, Oma, finito. Kaput. But he did not. E tatau le fina u vale leoki. E tatau le au mui le au inga malosi. But the patience was still going. And God provides for the water. Ai o tu fera nga fo ko fa lo mai o ko le fa ka ku spia. Ai o ti o fa mai Paulo. O le papa le ana tai e mose mapuna mai ai le vai. O Yesu Kristo na le papa na muli mai ai ate o to mai ai kopito. Amazing. It's a type. O fa longa fa sino Yesu. La le to sa le tu le stain fa tu le tu ya mo se ka la ku mo se o ka kala ni papa la ku mo se ko ka ai se la ku fa luong ka papa. It rules the type of Christ. Ta sia mari o Yesu. Ele fa luong mari. Le fa manga longa le atua, ma le fa pale mai le atua, i le vaenga lea, i le papa ola o Yesu Kristo, e uia ele e fio mai. Onga lo loko. Ma ngalo ai anga salao ana nafi, anga salao nei, anga salao taiao. Wo. Masema me ripa. Tu fa manga ko le faya ina. Ka ko foi marka ku foi ko. Ole nei, ia tatou fefefe, ia tatou matatau, i le feta lai mai o le atua i le upo le malolonga, i lo tatou waso nei. Mai e peru le au Terișanu Uteia, today, if you hear his voice, today, to the recipients of the letters. We today, o tātou le tātou taimi leo, lo tātou nei, same word. Tāu ora tātou, fefefe ma tātou mandatau, ina ia tātou whalongo, ma tātou whatuatua. Praise the Lord. Keusiano, e ona ese mea lo tu tupu i o tātou wasonei. Lo wasonei, ma lo wasonei, ma lo wasonei, ma lo wasonei. Lo tō wasonei le tino Keriso. A solfia inu e leisa mai, samalinga, o le malolonga i le tofi le li. A sonei o le fionga le atua, o le fetaui mo tātou mana onga tangata. A sonei o le taitainga le atua, e le mala mai oe,
taitainga. Aso nei ole tino keriso, aso nei ole tupu ole malosi. Maleano o ina leleo oi le faleaonga. Aso nei ole faeina ma le fama maluina. Aso nei ole pua ngaina. Lo aso nei, I don't know what nature of your today is. But whatever nature of your today is, the word, the counsel of the word. Be fearful. Dato fefe ma dato matau. I le tuina mai pe o le upu o le folafolanga o le malolonga. O le fina wale ma le fa ono aua. E te whaia. Dato fefe aua le whaia le fina wale. Aua le whaia le fa ono I le atua. Fa longa mai dato wa inga. E iai le taimi e umai le ono sai o le atua I lo le whalongo. Ai whalava mai le lima o le o inga. O le atua I atua e. O le tautala noa I whanau o le atua. And God disciplined his children. One of the messages that you will rarely hear in churches today. O le malolonga I kanana o le folafolanga le atua ia Israelu. O le nofo ia uma Israelu o lato tofi. The promise of rest to the Israelites, they rest in Canaan. Talks about taking up the whole land that God was promising them. Oi kana, fatoi lalo oma nula yei, fatoi lalo oma le fili, no foi lo tola lele, na ho olore I mapsang. So I want to spell to te nome sululua foi po iwa sulu, sai mai. Sai mai. Talongo ia langona le fe aulea, ai le langona le fe aulea, e le se mea oe mau le upo le tuol nei tai. Foi mai amene pe o iai. Tau te nome sulu fau po iwa sfulu. Muli mai. Aua, ona po nei, wale I o ai lava o tou I le malolonga, male tofi, wa fo ina I ate o tou e le liilo o tou watua. Ai tou te sopo I atu I oritana, ma o tou no nofo I le nuu, wa fo ina mai e le liilo o tou watua, e fai ma o tou tofi. Na te ewa tua fo I le mapusanga po le malolonga, I ate o tou, ai o tou fili umalava I itu uma, ma o tou no nofo ai ma le file mu. O maua? O le mapusanga po le malolonga I tangata Israelu, o le manu malo ina o lo lato tofi kanana. Fato I lalo, no foia, ai na. Lo tau lau elele. Folfolanga le tua, o na au mai le tua le malolonga ma le mapusanga ya Israelu. Ma le mapusanga lato fili. Praise the Lord. Na maua le mapusanga lea. E lei maua. E o ai o sua na ave le nuio. Na ave o sua le nuio. Ai lei maua le mapusanga. Na oio. Ai lei maua le mapusanga. Ai sea. Le anga e lei whaloa ma whatua tua. Le malolonga le nau Israelu e lei maua le kaimina ngai o mai le so e lei maua. Ko a maua kai o.
Dala nan fa mai lo tuma pe le upo le malolonga. They didn't. Le lo toi fa ta o toi le siaso. Le siaso nei falongo ai. Praise the Lord. Foi upo lua. Vai foi upo lua da tu foi tau. Amen. Awan foi. Wa tala ina mai tātou I le tala lelei e peio I lātou. Kakua vakas. A ua le au ngale upu na lātou whaalongolongo iai ina ua le whātstawina ma le whātuatua ie na whaalongolongo iai. Whalongo mai. Whai mai e tuisala. Ua tala ina mai ai tātou le tala lelei. Na whalongo mai. O le ale tala lelei I le ta ua tusala wepe. O le tala lelei o le malolonga. The good news here in the context is the good news of rest. Whai mai le tusala na tala ina. Tātou whewhewe. Ia tātou whalongo. Tātou stai. Tātou whatau ina ma le whatua tua. Aisea. Langa o tala ina mai ai tātou le tala lelei o le malolonga e pei foi na tala ina ia I lātou Israel na mua. A ua le au ngale upo le tala lelei na le malolonga I le lātou whalongo. Aisea, o le whatau ina ma le whatua tua. O le whatau ina ma le whatua tua. Wa mai le upo le malolonga. Whetara I mai le whionga le atua. Tala lelei nana fora ia Israelu. Lei maua. Israel, since they have settled in Israel, had never experienced true rest. Even up to now. Oh, I ain't whakawhea. Pulea malo, whaia ingai kaua. Pulea malon wese fata fea foi mai ele a kor salamo sau Yesu le malolonga ai ngofon fasa kaulo alo toi for tai au alapta inga le mo ke usianu tai na nau sau ainga alapta inga le mo tatou nei tatou fatou ina mo le fatou tu. Praise the Lord. Vai foi foi fama foi foi tolu mar fa. E umalo ale melanga ia o wakulo la ko me ko ai alu foi kau a ko kusi. Aua tatou te sao atu le malolonga oi tatou o e o fa tu tua foi mai amene. Pei ona whetalai mai o ia, pei ona o tau toi lo wita, la tau te le sawa tu lava I lo malolonga, o le malolonga lava lea I le ngaluenga na whaia, ina ua uma na whawaeina o le laulangi. Awa, ua whai mai o ia I le tasi upu e winga I le aso fitu. Ua whapea mai na malolofo I le atua I le aso fitu I ana ngaluenga uma, ua toi whapea mai foi le nei upu, whai upu e lima, la tau te le sawa tu lava I lo malolonga. Ya o sai mai ngai mi uke. Fai mai le tala tu sola we peru. O tou ke siano fa tua tau te sao malolonga. Fai mai amen. Fa pe feo na sao. Fa ku. O tou o e o fa tua e sao e le malolonga. O e na le fa tua e le sao. Le sao e le yo atu. Stasi I le malolonga. Praise the Lord. Ona ta ua le ina le malolonga le asofitu. Manga luenga le atua. Bai mai la ia. O le folanga ia Israel. E o e fato I lalo nu ura yo. O le lato ngā luenga fa tua le. E o e fato I lalo fa umatia no foia. Ngā luenga na e fai. They didn't complete that work. Fai atu ele atua, o ama o le fato I lalo isa ngata ia, mai singu ia kou kelengo foia. Mai lo le atua. E kou kengo ngofo ama le fa lave la vaenga le ia te oto. In other words,
You will never experience rest with these people on the land. Le lau tau le mau le malolonga. Sa tau na mau mai. Le fai o le mea lea. Fa uma na ngā ruenga le fa tuatua. Fa peila mo ngā ruenga le tua na fai le fofuanga. Uma na ngā ruenga le tua. Fa penao na malolo le tua. Na fai atu te oia fa toi lalo. Wa tau le mau le malolonga. No le fai o le mea fai atu te oia fai. Let me ask you a question. E tō whia tātou ele o manu ielo wolo le malolonga i le li ono lo reu stai whai mea wha mai le atu e whai. How many of us are still not experiencing our rest in our heritage in Christ? We are saved from sin. We are free. We receive rest from sin. But we must enjoy the rest of submission and our heritage in the Lord. But how many people are not experiencing that because you failed to do what God told you to do? Because you're not doing what God. Malolonga o tatou wangsa langa. Au tatou malolonga le malolonga o le li tatou tofi e whaia ngā ruenga o le whatua tua ma le tatou stai il men wha mai le atua yan. But sometimes we are doing the wrong work. Upeono, ole nei, wai whai upeono. Wa tuina mai pea le malolonga. Wa tuina mai pea le malolonga. Ina ia sao atu iai. Uisi mona o le sa watu ia i na moai tala ina ia le tala lei ona le whaalonga tu tā. Toi tu pōai le o ia le tasi aso i lana na whetala i mai o tā vita o le aso nei. Ina o mai o ia tausanga i te le peo na whetala o le aso nei. Whai tau te whaalonga i lona si ufofonga. Aua tau te whaamaa i o tau loto. Awa ana whaao i o sua i la tau i na malolonga. Po ua le toi ta wina i le atua se tasi aso o mon whaamtala tu meia. O le nei, wa tuina mai pele malolonga whasapati mo tangata o le atua. Wa o le wa sawatu lona malolonga wa malolo fo yo ia iana lava ngā ruenga whapei o le atua iana lava. Okay, let me stop here. Now tatu o mai lei. Le malolonga Israelu mai kanana. Oi, mai e kupitu. Male malolonga nga tau na maua i Israel. Lei maua se malolonga. O toi whai ei le siaso whapei o le salamo pio ta vita ma le salamo ima sua lima. Toi whatali se le siaso. Le siaso. Le aso le sau o Yesu. Sau e Yesu e mai le malolonga. Mai whoringa mai le ua kolu malolonga i. Le malolonga mai e kupitu. Le malolonga i kanara. Ma le malolonga pea uma le olanga nei le atari. Rest from slavery in Egypt, the rest of God in Canaan, and eternal rest in eternity. Well, for ina mai leo le malolonga whasapati ia vai mai lai tino ke riso fai po maua le kako me kani of city. O la le malolonga whasapati. So la le malolonga whasapati mo mia tangata uma. O le malolonga whasapati mo mia tangata uma ina ia o ai le malolonga le whamamau pe au tatou whioti mau le malolonga i tatu. O le malolonga whasapati wa ofo ina mai o le aso fiko o le mai aso. O le malolonga whasapati wa ofo ina mai. E mo lau se lau ka la pe asa lau ka. Yesu le malolonga whasapati. Jesus is our Sabbath rest. Malolo mai e nga kawhira nga sala. Malolo ingi. Malolo pe ae oki. Ia foi mai la ia fai. Ungon fai oku mumbuon ka fai kaua. Nei fale o tau ile malolonga. La le wingo le tala. Tino ke riso. O fai mai tu stala la ue peru. Ngai ke wale i lolo fala inga. No. If there is one thing that the Hebrew writers stamp confidence is our security in grace. Jesus Christ. Tato mautinol, tato fala ina lelo futunoa ia Yesu Kristo. Ale wingo le tala. Falongo mai la ia. Ke usiano. A tato le fatuatua.
Matatu ola le lo limo le inga le tua. Kau ke whaola inga, kau ke ole langi, a kau ke le ho. Ile malolonga o kako manguia ile taui sa tau na tatou mau. Le taui sa tau na e mau ele. Lola e atali. Kora i tomo mua matau po tolu, fai po sifuru tolu, pa sufaya. E tofo ina tatou ngaluanga. Pe famuina le afi pele ai. Pe tau tau au na le auro mar siriva mar pole la au mar ga muto saito mar va fri. Pe na tatu au na le ga pe fai de kingo ka ko me fai. Ten to foi na fai mai la ya. Fa longo i le feta lai mai o le atu i le upo le malo longa. Ma tau ma fai tete, ma fa au tau tele lei, fa longo ola mar fatu tua. Nei e alu i le ola e fa vau. Ai te le o i le malo the rest of rewards. Nei e ola o e tagata whaola ina, a e te ola polonga i le olanga. E te ola 𝚟𝚙𝚎𝚘𝚡. E te ola le manuia. Nei. A e oki ake au le langi. Le o le malo longa le manuia o le malo longa o le li. Koe le o le malo longa o tau i sa tau na o iai. So ke usiano e teia, e ho tō fefefe mātatau. Loto te tele, i lo tātou waso nei, i le whetalai mai, o le atua i le upo le malolonga. Nei o tātou whaale o i lo tātou malolonga, le atari. Ia whaola ina tātou, ai tātou te le sao whanga i le ola e whaavau ma le whaamaina i luma o Iesu. Le ale tala le whawhine foi lea na whai a Iesu i lana whanau tō lua. Iesu, ia nofo rau whanau le i o tafa rau, ka vale mar kamakau. Le ale tala Iesu, nofo anga nana o i la tō e te tau i ei le nofo anga nana. Manuia i lalo nei, manuia i le ola atali. Malolo i le ola nga nei, malolo i le tau i o ngā luenga mau au nanga i le atua i le atali. Me le whalongo, whalongo, whanau o le atua, whalongo i nei e malolo. Aua e te whina upale i le taita inga le atua. Ma le ala o tātou iai, ma mea ua o mai ai tātou, ma le ala o leo langa le tātou te iai. Longa lue ina i le atua me uma. We stress. Kau ke stress out. Kau ke ola ato tuale. Kau ke ola popole. Kau ke ola masei o fie. Kau ke ola le ong sai. Pea whai tau te le iloa, o le mana onga mua tātou. O le li. Le awai o le atua mai tātou. Malo tātou ola. Jesus is our Sabbath rest. Suol tātou malo longa le nā. Ile li. Pate o su tasi tō su wato su iwa. O tō uma o e tinga ina mawhatia ia venga. O mai e tau e malo loai. Secondly, e o tō wamo ina la wamo. O tō whaa o mai e tau e. Ave o fia o venga. Ona maua le o tōu o le malolonga. Roma e lima whai mua o tātou maua le manuia le file mu ma le atua. Ona o tau ami o tōu ina tātou le whātua tua. Filipi e whawhai o poe fitu. O tātou maua le file mu o le atua. E leo ina i o tātou mawhauwhau. Ina ia tātou wala tonu ai, whai tonu ai, ma mawhauwhau tonu ai. Maltala Yesu. O wako ke popole. Wai e o ai lau kalokalo le vao, ma mangu wiki e leise manu ike pau, e ua ma sila le atu. That's our rest. Ileli. Tulai mai.
Praise the Lord. Awak sahabat pati boleh ni. Besar ya, bes fantastato, besar ya. Everyone sing. Tato le fa longo tau te le vai le manui o le atua i o tato ola. Tau te loa i po ame a ngai mai lo tato ola o lai a fio le ri no whari. O ia taita ia o e lo refiti.
O mai whai tāmpu po ngā malu I tau langa. God is still on the throne. O tātou ola 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅. Ola 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅 I le atua I lana upu. Lau whanau. Au le whinau wale o le whionga le atua. Au le whinau wale o le 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅 o watu le atua I leo langa o Alongo. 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 Te le manao e te whaolaina e te ola I lo o langa a toa I lalo le lima o le o inga. A le atua. O le loto lo tumai e manuia e ola I lalo le a o le lei o le atua e leo le a o le o inga le atua. Tau tia o le nu leo na e whinau vavale. Ai tatalo a so ino mose e le atua e alofa mai le nu. No folo le molo I loa e te talo tatou whale ia e manuia. O te talo I le atua ia, alofa le atua I lo loto. Ia manuia o I le malolonga o le ri. O ia iei teimi e ti ngā I lo loto ma ese I lo whamasidonga. O teita ingo le tatou whale. A o le atua e onga le 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚅 I lana upu. Ai le atua mose o te tui o luma I lungo le papa. No ia I le atua ma tātou. E le atua ma oe. Na whaina ue langona le tautala o le atua ue langona la upu nei. Si lunga lo lima tamatau le mena te tua. E o tātou uma, ta talo whawhitailo I le atua le nei taia. Talo whawhitailo le atua, lau I inga. Lau whamano I le atua. Tino Keriso, whai o e whalongolongo mai le nei whiao. Tanga si teimi te talo whawhitailo I le atua. Whawhitailo le atua ono pēr whai o loo. Tu maulama le ono sai o le tua whapalpani. But please, hear me and hear me well. The patience of God can run out if you keep on testing God. Keep on not trusting God. Trust your God. Trust your God. Trust His word. Trust His leading. Trust His faithfulness. Trust in your refuge. Trust God. O le la fo ia lo olanga. O no le fa le tonu ona nafi. Don't give up on your life because of what happened yesterday. Trust the goodness of the providence of God. E ono whenumi ai whafo. Ai na oe ai te loa lo ma lo lo I le li lo loto palona. Storm may comes on the outside, but no storm can take away the rest of your heart in the Lord. People change their attitudes. People change their minds. People change their talk from minute to minute. Won't affect you when you have the rest of the Lord in your heart. God is still on the throne.
Praise the Lord. Father, we thank you. 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝. Taimolo upu. So soani au whanau ina ia awane whaia le whina wale. So soani mai au whanau ina ia loto te tele whalongo mo sai. Whatua tua ia te oe lo upu mo lau te inga. Ngalue mai oe le li e ngalue ina loto whanau o le loto. Ngalue ina tangata o le tua whalongo mai fo ni sa vali. Enable us to trust you, God. Enable us to trust your providence. Enable us to experience rest in you. Enable us, Lord. Enable us, Lord. Enable us, Lord. Talaina ma fau ma to whanau. We ofitia whalonga tā le tualanga ia loto whalonga tā. Nei e whamau lalo loto ia te oe. Te mālawe ai mai whanau mai le tofo lo o tsai. Please, Father, keep our children from testing you, Lord. Enable us to worship and praise you in our referendum. Ilo mato refiti, tumo mato loto mo mato nganga, ya fai oe ma mato besi. Ile po. Macho vi inga i le vao tangata, ma le vao nu, lo macho tua. Help us to sing your praises. Amanuia lo fale. Ria tino Cristo fa long lo mai. Fa tai mo le malo longa le li. Thank you for the rest, Lord. Thank you, Jesus. Our eternal rest. Yavi ia oe, yavi ia oe, yavi ia oe. Matthew. O maeu, lo olofa. Hallelujah. 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚛𝚒𝚑𝚝.
Pai Tua Tua. Thank you in Jesus' name. Everyone say, praise the Lord. Atua lalo.